Petite info, les chats ont la salive la plus propre qui existe. Elle auto-élimine les bactéries et a des vertus cicatrisantes. Ça, c'est quelqu'un qui a déjà embrassé son chat. Fou. Par contre, faut vraiment arrêter de dire de la merde. La bouche ou la salive d'un chat n'est en aucun cas plus propre que celle d'un humain ou celle d'un chien. Take me out tonight. Depuis des années, il y a une rumeur très fausse qui a été répandue sur les chats. Comme quoi ce sont des animaux très propres avec une salive antiseptique et sans bactéries, contrairement aux chiens qui mangent régulièrement leur merde. Alors oui, ce sont des animaux propres. Et oui, les chiens mangent de la merde. Mais je t'assure que la bouche de ton chat n'est pas plus propre que celle de ton clébard qui se lèche les couilles à longueur de journée et puis te lèche le visage. En fait, vous êtes des crocs dégueulasses quand même. La salive d'un chat est composée à 98% d'eau, ce qui est rassurant. Sauf que les 2% restants sont biologiquement actifs, ce qui est moins rassurant. On y trouve notamment des glucoprotéines, comme celles responsables de la texture de la salive, en gros de sa viscosité, je ne sais pas si c'est un vrai mot, et qui sont émis pour protéger les tissus muqueux en facilitant la lubrification, etc. Nous aussi on a ça. Il y a aussi des restes de phéromones qui sont utilisés pour la communication, des enzymes digestives, même si celles-ci sont en très faible quantité, comme l'amylase salivaire par exemple, et des enzymes et des protéines antimicrobiennes. On arrive finalement à notre point. Oui, en effet, la salive du chat contient une forme de protection contre les bactéries. Par exemple, la lactoferrine est une protéine qu'on retrouve notamment dans le lait maternel qui a plusieurs actions défensives pour le corps, dont l'action antimicrobienne. Je ne vais pas trop rentrer dans les détails, mais en gros, elle prive le fer à certaines bactéries qui en ont besoin pour leur prolifération. Il y a aussi le lysozyme qui est une enzyme antibactérienne qui détruit la paroi cellulaire de certaines bactéries. Donc oui, la salive du chat a une forme de protection contre certaines bactéries. Mais ça ne veut pas du tout dire qu'elle est stérile. Elle contient tout aussi des bactéries. Faisons la liste par exemple. Pasteurella miltocida, je ne sais pas si c'est comme ça qu'on le dit. Présente chez une très grande majorité des individus, généralement inoffensive pour le chat, peut provoquer des infections chez l'humain si elle pénètre dans une plaie. Allez, on commence bien. Staphylococcus, notamment Staphylococcus felis, fait partie de la flore cutanée et buccale opportuniste inoffensive en surface, mais potentiellement infectieuse dans les tissus profonds. Putain de merde. Streptococcus, présent dans la cavité buccale, peu problématique pour le chat, peuvent provoquer des infections locales chez l'humain. Donc toi qui te laisses lécher par ton chat. Neisseria, bactérie commensale de la bouche, participe à l'équilibre du microbial, peu agressive seule, mais présente dans les infections polymicrobiennes. Ok. Fusobacterium, bactérie anaérobie associée à la plaque dentaire impliquée dans certaines infections buccales. Ok, ça c'est pas notre problème. Poriphromamonas, bactéries anaérobies strictes associées aux maladies paradontales félines peuvent être transférées lors de morsures ou léchage de plaies. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Non, ça va exploser. Est-ce que c'est bon pour vous? Et là, j'ai même pas tout dit. Surtout qu'il faut savoir que dépendant de ce que ton chat vient de lécher ou de manger, comme l'intestin d'un rat ou son propre trou de balle, il peut y en avoir encore plus. Du coup, quand vous dites ce genre de choses avec confiance et que vous avez 2943 personnes qui likent votre commentaire, ayez au moins la décence de rajouter que vos sources sont « Trust me, bro ».